بسم الله. السلام عليكم حبوباتي، مرحبا بكم في قناتكم، قناة مطبخ ياسين. Soyez les bienvenus sur votre chaîne مطبخ ياسين. Aujourd'hui je vous ai ramené une troisième recette. Comme j'ai promis 4 recettes, il nous restera la quatrième. C'est la troisième. هذه ثالث وصفة. أنا وعدتكم بربع وصفات جديدة واقتصادية. هنايا راني جبت لكم وصفة بالنواة كوكو. هنا نسحقوا العجينة 250 غرام مرغرين، نسحقوا 200 غرام سكر. نتوما تقدروا ديروا نصف الكميه، يعني 125 200 غرام سكر، حبتين بيض، زوج حبات ولا الدجاج، ملعقه تاع ديسير اللي ناكل بها ديسير فاني، ملعقه نفسها خميره، ونحتاجوا 600 غرام فرينه. Là, on aura besoin de 250 margarine. Si vous voulez avoir la moitié, vous n'avez qu'à diviser. Par exemple, 250, ce sera 125 grammes de margarine. On aura besoin de 200 grammes de sucre pour les 250, 200 grammes de sucre, 2 œufs, une cuillère à dessert de levure chimique, une cuillère à dessert de vanille, et on aura besoin de 600 grammes de farine. Je vais commencer à travailler étape par étape. دوك نبدا نخدمو ونشوفوا الوصفه بالتدريج عبر الصور. هنا فيما يخص الفرينة أنا قلت لكم 600 غرام، مي كل واحد على حساب الفرينة لو يستعمل فيها. أما أنا الفرينة اللي يعني هنايا نفسها اللي موالفة نستعملها، على هذاك عندي نفس المقياس اللي ناخدو. كما كنت تشاهدوا بهذا الشكل. نكمل باقي الخطوات ونتلاقاو. Là vous voyez, c'est la façon dont j'utilise pour mélanger ma farine. Ce qui concerne la farine, moi j'ai besoin que de 600 grammes, mais ça dépend de la farine dont vous avez besoin. Ça dépend de la qualité de la farine que vous utilisez. Ça reste. Moi je vais continuer. Je vais vous revenir, vous montrer comment je vais l'étaler. دوك نعاود نوريكم كيفاش راح نحطها في الصينيه. هنا هاي العجينه تاعي كاش تكون. voici ma pâte comment elle est. c'est comme ça, c'est cette consistance. هذا هو القوام. هذه الحلوه من احسن تخلوها اليوم ولا يومين قبل من العيد، لانها خلوها باش تجينا مع الاخر كي نقسموها ونديروها في الكاسات تكون اسهل. تابعوا باقي الخطوات معايا ودوك تشوفوا. انا حنخلي هذه العجينه ترتاح، ما بيت ندير نوجد لا فارس. Là je vais laisser la pâte reposer le temps que je prépare ma farce. فيما يخص الحشو en ce qui concerne notre farce, on a 3 mesures de noix de coco. عندنا 3 كيلات noix de coco. عندنا كيلة سكر، عندي une mesure de sucre cristallisé، zeste de citron، هنا زست تاع القارص، نحتاجو ملعقة خميرة كيميائية، une cuillère à café de levure chimique. Je mélange. Entre temps, j'ai préparé un œuf que j'ai battu légèrement afin que je puisse savoir la quantité que je peux utiliser dans cette farce. هنا راني نخلط فيهم. في نفس الوقت راني كنت وجدت حبة بيض دربتها باش نفرخها بشوية ونعرف شحال نحتاج كمية، خاطر كل حبة بيض كيفاش
فرتشت الحبه كامله. علاش قلت لكم كل هنا نواه كوكو j'ai utilisé comme un mon œuf entier. نواه كوكو نخيروا هذه النوعيه كما شفتوها، هذه الرطيبه ماشي اللي نديروها من الفوق في الكاطو، مي هذا اللي تكون مطحون هكايا بهذا الشكل. Là, je choisis ma noix de coco, non pas qui est moulue grossièrement, qu'on utilise comme décoration, mais par contre celle-là, pour qu'elle nous facilite la tâche. الحشوة 2. La farce numéro 2. Celle-là, c'est la 3. C'est la 3e étape. Parce qu'à la fin, on va faire un glaçage. C'est à cause de ça que j'ai diminué la quantité de sucre, soit dans la pâte, soit dans tous les ingrédients. أنا حنديرو glaçage طلية في الأخير. على هذاك أنا ما كترتش السكر باش ما تجيش حلوة بزاف. هنا الفرق من الحشوة الثانية هي تقدروا تستعملوا أي معجون، هي معجون تقدروا تستعملوا أي معجون. أنا تحبوا ديروا، أنا نفضل يكون معجون تاع الفراز، ولا تكونوا خدمتوه نتوما باش يقعدوا هذوك الحبيبات تاع الفراز، ولا كي تشروا نوعية جيدة باش يجينا يعني شباب وتحسوا هذاك الحبة تاع الفريزة ولا المشماش. Ce qui concerne notre confiture, moi je préfère celle de la fraise. Même s'il s'agit d'abricot, je préfère qu'elle soit faite à la maison, comme ça vous pouvez sentir les morceaux de votre fruit. En ce qui me concerne, moi j'utilise le citron. Pourquoi le citron? Vous pouvez utiliser l'orange. هنا نقول أنا تقدروا تستعملوا البرتقال. أنا استعملت القارص. علاش القارص؟ لأني قلت لكم أنا في العصير تاع القارص كي نغلوه يقعد لنا كي نعاودو نخلوه ينفوزي به بالقشره ديالو والعلف ديالو راح تكون لنا اون جولي. نقدروا نستعملوها اون جولي. Là, ma confiture, pourquoi le citron? Lorsque j'utilise l'eau citronnée pour mon régime, alors je récupère la chair de ma citron que j'ai fait infuser dans l'eau avec ses grains. Et je mets du sucre et j'en fais un confiture. ندير لها السكر ونخدمها هايك تشوفوا كيش ولات جولي، على حتى العلف ديالها يخرجوا هذاك لو جيل. نزيد لها السكر، j'en ajoute du sucre et j'en fais ma confiture et je mixe. Soit vous mixez avant de mettre le sucre, soit après. هنا تميكسيوها قبل ما ديروا السكر سوا من بعد. نتلاقاو في باقي طريقة التحضير. جوست اون رومارك، انا ملاحظه نواه كوكو تاعي شتو مالغري درتلو حبه بيض قاعد ناشف، راح نديرلو قسم ملعقه تاع مارغرين. هنا لا j'ai constaté que mon noix de coco a consommé l'œuf, alors je vais en ajouter une cuillère de gras. راك تشوفوا اني درت نواه كوكو. لا جي مي نواه كوكو جو في لونفورني، راح نحطو في الفرن يطيب. كي يتحمر لي من الوجه نخرجو. هاوليك الكاطو تاعنا تاع نواه كوكو من بعد لي طاب. هاك تشوفوا كاش لا كولور تاعو كاش طلع، هاكو تشوفوا المستوى. Vous voyez notre gâteau de la base de noix de coco comment il a enflé, il a pris de volume. Là j'ai un glaçage blanc. Il doit avoir cette texture là. هاوليك الكلاصاج ديال طليه لازم تكون هكايا. نفرخها على الوجه، دوك نسويها على السطح ونعاود نرجع لكم كاش درت لها ديكور. هنا اني زدت انا الطليه. لا جي في un autre fondant بالعاني باش نوريكم. هاوليك باش زدت غطيت.
exprès, ce que je voulais dire, lorsqu'on a un fondu qui est un surplus, qu'est-ce qu'on fait? On prend une boîte de conservation, de congélation, quelle que soit la boîte, hermétique. On le met dans le refrais. Il n'y a pas de souci. Mais on l'emballe toujours avec un papier plastique ou bien un cellophane pour qu'il soit réellement hermétique. Lorsqu'on aura besoin de travailler avec une autre fois, on n'a qu'à ajouter du lait. هنا واش حبيت نقول لكم، هنا كي انا بلعاني زدت طليه ميم طون باش خفتها باش درت الاخر كملت الكلاصاج باش دوك نزوقو بالشوكولا. دوك ما تشوفوا في الصور باللي نقدروا نديروا هذه الطليه اللي تقعد لنا في البواطه اللي نقدروا نخبوها في الكونجيلا تاعنا نحطوها في فريجيدار ونحطوها نديروا لها السيلوفان من الفوق نغلفوها بيان باش ما تكونش يدخل لهاش الهواء كاع. ثاني شيء ان عندما نجو نعاودو نستعملوها مره اخرى نعاودو نديروا لها الحليب نزيدوا لها شويه حليب برك. هذا الكلاصاج ديالنا. Salut tout le monde, bonjour. Voici notre gâteau à la confiture du citron et à la noix de coco. Notre confiture, vous pouvez la remplacer avec celle de confiture fraise ou bien abricot avec morceaux, de préférence qu'il soit fait à la maison pour que vous ayez des morceaux. Ça donne plus de goût. هنا كتشوفوا الحلوى تاعنا بنواه كوكو ومعجون القارص اللي كنا استرجعناه من العصير اللي خدمناه للريجيم ديالنا. هاوليك بنواه كوكو تحليه يعني ما شاء الله ناكلوها ونقول لكم بالصحه والعافيه. à la prochaine. Je vous dis je vous souhaite un bon appétit. À la prochaine vidéo inchallah. Au plaisir. Salam alaikum.